Yoo, assalamu alaikum. Imam Ahmed. Imam Ahmed, Imam Ahmed, Imam Ahmed, Imam Ahmed. Imam Ahmed, nene maŋ hadamadiŋo je miŋ ka faniyaa fo ko Balaut Fofana. Bi sawti wa sura. La wallahi tallahi. Bi sawti wa sura, video, audio. Abu Hawa, Ala ma Ala ye a joo, bari a ye dookuu koleŋ baa le ke, nene maŋ a je ka kitaabu muumee safee, ka moo dammaa la wuliyaa koyindi jee full kitaaboo. I ye Kawusu la audio moyi le, Balaut Fofana, a be ɲiŋ mansa ɲinilaalu propaganda kaŋ ɲaamiŋ puru ate dalita sadaa domoo la ɲaamiŋ puru i ye kodoo samba a ye taa sadaa domoo la. He, bari Kawusu, bari Balaut Fofana, Balaut Fofana, Imam Ahmed, Imam Ahmed. Ali ye a la audio lamoyi le baŋ. Bari inshallah, fo niŋ ŋa waatoo soto. Haa, a la video miŋ ye a loŋ ko a ye i bee fo, ate ka minnu ke, a ye minnu ke, a ka miŋ fo Ala ye, kiilaa ye, a ka minnu je, a ka kuu wuliyaa siifaa miŋ a bee fo. M be a bee le samba naŋ full programme, ŋa a bee play. Wo koolaa niŋ miŋ be i faŋ samba la, i ye taa kodoo dii a la, i ye taa kodoo dii a la, a ye a domo. Haa. Wo ka, saayiŋ niŋ ite ye a la kodoo samba, wo ka a tandi ko ate le barakata i ti, ate le kuninta i ti. Haa, moo miŋ, m be a la wuliyaalu bee samba naŋ bi sawti wo sura, ali ye a lamoyi video to. Haa, wallahi tallahi. Kuu te keeriŋ duniyaa a maŋ a fo a maŋ miŋ noo. Feŋ te Ala ye a maŋ a fo a maŋ miŋ noo, a ka a je le Ala ye ate samba wo palaasoo to. Muŋ na ɲiŋ faŋo ka a fo, ndeysaan, mooroolu fanaŋ ye moolu sutura domandi, bari Balaut Fofana. So ate ka a fo a ye ɲiŋ miŋ bee noo, walla mooroolu ka ɲiŋ miŋ bee duwaa, nte ka wo le fo, ɲiŋ mooroolu naata i ka miŋ fo i ka a ke noo. N ko i ye duwaa to, a maŋ jari Gambiyanoolu be ɲiŋ Sonko miŋ be la ɲiŋ social media to, moolu be faa la baakuwolu kuwolu to, i be moolu fenke la, i be moolu deport la. Ke i ye i buloo laa to, mooroolu ko niŋ i ye miŋ fo Ala ye a ka wo le ke, duwaa Ala ye Gambia yelemandi a ke Singapore ti, Kuala Lumpur, Imarat Abu Dhabi, Istanbul, fo i ye wo fo. Haa. You know, n na bankoo le ke Singapore wolu ti. You know, a ye ke Shanghai wolu ti, Kuala Lumpur wolu. Siiɲaa kiliŋ do Riyadh wolu ŋa daa. Woto ntolu faŋo, woto saayiŋ mansa maŋ kuu ke de. Ɲiŋ mooroolu le ye i buloo jaa, kaatu caaboo be itolu le bulu Ala ye, niŋ i ye miŋ fo Ala ye Eastern, Ala ka wo le. Imma ka a fo ate be duwaa, ɲiŋ moo kendoo miŋ ye taa duwaa la a ye, walla ate ka taa duwaa. Moo miŋ ye a loŋ ko ate Kawusu Siye haa fo, wo ye wo le ke mansayaa ɲinoo la, kuu maŋ beŋ noo. I ɲaa be mansa ye ite faŋo muta, i ye juu fara fo i ye buŋ i la kuroo kono, i sawunta feŋ soto. I wo bee ke. Astaghfirullah, Abu Hawa, Ala ma Ala ye a joo. Wala a ye dookuu baa le ke de tooɲaa to, a koleyaa baata le ka kitaabu muumee safee wuliyaa dammaa, ka moo la wuliyaa dammaa koyindi jee, ka wuliyaa fo fo i ye i la wuliyaa ke kitaaboo ti. Ali Balaut Fofana la ɲiŋ audio Dukara, ali a lamoyi baake de, ali a lamoyi. Bari batu fo weekend o kono, m be suura dookuwo la, inshallah. Allo. Ciao. Batu fo weekend o kono. M be a la audio samba naŋ ŋa a bee play, ŋa a tandi moolu la, ŋa a fo i ye a fele, a ye ɲiŋ ne fo, a ko a ka ɲiŋ ne ke, saayiboolu naata a kaŋ ne, kiilaa naata a kaŋ, malaayikoolu kaburoo kono a ka i diyaamu kaŋo moyi le, jinabi saawoo naata jee, moo buka faa, niŋ teŋ niŋ teŋ, niŋ a ye safoo saaree, ɲiŋ ne ka ke, kiilaa be a la WhatsApp group o kono le, musoolu te jeenoo ke noo la, n ka ɲiŋ ne ke, n ka yeemaŋ ne, n ka feŋ, m be a bee le play la. Wo koolaa niŋ miŋ bi taa i faŋ duŋ na a buloo kono. I ye taa i faŋ duŋ a buloo, ka taa a la faniyaa fo a ye wo bee tandi bi sawti wo sura. La wallahi tallahi. Noo naata faniyaa fo mu hadamadiŋo ti, a be finti la Kawusu kaŋ a fo a ye m maŋ haaɲi i la. Haa, ite wo ye noo le, m maŋ haaɲi ite la. No, Imam Ahmed. Imam Ahmed, ɲiŋ waatoo kono moolu maŋ i moyi noo Kawusu bulu. A daa be kuma la calabu, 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 calabu. A maŋ i deyi noo. Haa, a be diyaamu la doroŋ, a bee maŋ ke feŋ ti doroŋ fo ka moolu propaganda, a be moolu koodindi la Adama Barrow la ɲaama, a be opposition yaa la, a be campaign la mimbaroo kaŋ, a be campaign la wo kafuloolu la groupe kono, a be wolu la kuwo campaign la, a be i la moo too wuuri la, a be bula la mansa la, a be faniyaa laa la mansa kaŋ. Wallahi, Egyptianolu ka miŋ fo, ɲiŋ jamaanoo, ma fi aish wal milh. Aish wal milh, ma fi akhuya, ma fi aish wal milh. Haa, ka a fo ne ɲiŋ, akalna aish wal milh, pour ate taata Adama Barrow yaa State House to le. Kuu te keeriŋ wo maŋ miŋ ke a ye, wo maŋ miŋ dii a la. Haa, bari a la baluwo bee mu tama'o le ti, i ka miŋ fo doroŋ, kunkuwuloo ka miŋ fo, al-ghadaru tab'i wa tab'u ghalib. Niŋ moo la baluwo mu jamfaa niŋ faniyaa fo ti, a buka a bula noo, surtout miŋ faŋo jawuyaata. No, wala na seytaani biriŋ ka kayfa tudillul ulama ko bi hubbi zuhur wal ajab wal ghurur wal hasad yamla'u sudur. A be Balaut Fofana wolu siifaa la. Wo président wo miŋ bee ka a ɲiiɲaa to, a nene maŋ wo fo. La wallahi tallahi. Wo maŋ a buutee, wo maŋ a tooɲee, wo nene maŋ kuma le faŋo fo a ma. Bari a be bula la wo la luwo la, a be wo neŋ na, a be campaign ke la mimbaroo kaŋ, a be a fo la wo ye bo jee, niŋ a maŋ bo jee, m be doloo miŋ na, m be a korite la le, m be a ke la teŋ ne, n si a fo a ye nonsense. Wo maŋ a dankuwo maŋ feŋ fo a ye. Kaatu a lafita miŋ ne la, pour wo ye a la saatee loo a ye, wo ye jaameŋo loo a ye, wo ka bankoo bee la naafuloo sika a kaŋ, ate balundi a la. Haa, baawo a ɲoŋ moo fuuriŋo, a ɲoŋ moo kalabanti, a ɲoŋ faniyaa fo la a maŋ soto. Ite ko i ka taa duwaa jumaa le pour ka wolu ke mansa ti? Ite taata Tuubaa, Tuubaa munkoolu faŋo ye i bayi, i ko i la diyaamoo le siyaata, i niŋ moori keebaa maŋ ɲoo je noo miŋ be Tuubaa. I ko i la buŋo korkeetoolu maŋ feŋ ke noo, korkeetoolu maŋ, i maŋ i la gamoolu ke noo. Saayiŋ janniŋ i bi taa duwaa la wolu, ite i ye a miira, i te taa Ala daa ne, ite faŋo la duwaa ye jaabi. Ko nte faŋo buka ɲiŋ faham, Samakh la Bani Tamar hindi. Bari Balaoud Fofana, inshallah, niŋ Ala sonta, a be ɲiŋ parakoo miŋ na, a be deyi la le. Niŋ Ala ye n neesi weekend la, niŋ n naata talaata, n be a la video niŋ a la audio niŋ a la feŋolu bee le samba la naŋ. Ŋa maa la kotenke. I ye a loŋ moolu faamata a maa la le, biriŋ a bota Musa la ɲiŋ kuwo kono, a ye bori, a taata a siita, a tenkunta domandiŋ. So a fele a mamanta ko la, a ɲaa tiliŋ mansa la, a be wuliyaa la a la mansakaa, a be campaign-olu ke la mimbaroo kaŋ, a be faniyaalu fo la, n ka ɲiŋ ne ke, n ka ɲiŋ ne noo. I ka ɲiŋ ne ke, i ka ɲiŋ ne noo, i ka ɲiŋ ne fenke. Nte hani i ka feŋolu miŋ faŋo laa i bala jaatoo bala, moolu le ka a seyi. A ɲoŋ barakantayaa faŋo maŋ soto. Laa wallahi. A diŋo, Jina Bisaawonkoolu saayiŋ i ka a diŋo bayi le, fo a la makaama le mu, a ka wo kii sadaa daanoo la fo Jina Bisaawo. Billahi wallahi tallahi. A ko niŋ a taata daamiŋ moo buka faa jee. Saayiŋ wolu ye a la faniyaa foloo, niŋ a diŋo faŋo taata sadaa daanoo, i ka a fo a ye lafita bo la i faa la, i kuddaa muruta. A be bula la mansa la karoo la, bari ali ka taa, ali n batu fo weekend o, inshallah. A ka ɲiŋ buloo miŋ bee ke mansa la, ŋa a la audio niŋ a la feŋolu bee soto la, a la Kawusu la feŋolu bee le be n bulu, n be sii la a kamma weekend o. Niŋ n naata talaata ɲoo la, duniyaa bee le be a moyi la, inshallah, i maŋ a meŋ.